Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi ilmu kita yang berkaitan dengan Islam, berpandukan buku ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis jilid 3. Pelajaran yang ke-67, giliran ayat Al-Quran, di bawah tajuk terpedaya dengan syahwat. Topik ini cukup penting sebab syahwat selalu membawa kepada perkara-perkara yang negatif. Manusia dianugerahkan oleh Allah akal. Selain akal juga nafsu. Nafsu inilah yang dipanggil dengan syahwat. Keinginan yang berlebih-lebihan. Sebabnya dalam bahasa Melayu selalu digandingkan nafsu dengan syahwat. Nafsu syahwat. Akal selalu ke arah yang positif, tapi syahwat selalu ke arah yang negatif. Menurut Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, belajar ini ada dua jenis. Yang namanya ta'lim, memberi pengajaran, ada dua jenis. Ada namanya ta'limud doa, guru mengajar tentang sesuatu yang baik untuk dilakukan. Ta'lim jenis itu namanya ta'limud doa. Guru mengajar agar jamaahnya, followersnya mengikuti apa yang dia ajar. Dan ada satu lagi ta'lim. Guru mengajar supaya jamaahnya menjauhi, berhati-hati, berwaspada. Dengan kata lain, agar para jamaah menjauhinya. Nah, ta'lim yang kedua ni namanya ta'limul inzar. Ta'limul inzar. Guru mengajar supaya anak muridnya waspada, berhati-hati, dan jauhi.
Jadi kalau pagi ini kita belajar terpedaya dengan syahwat, akhirnya manusia menuruti kemahuan syaitan. Ini termasuk ke dalam ta'limul inzar. Tapi kalau guru menyuruh dirikan salat sebagaimana cara Rasulullah salat, berdoalah dengan adab-adabnya, berpuasalah dengan cara puasa yang sebenar, infaklah, keluarkan zakat, bila mampu pergi haji dan umrah. Itu namanya ta'limud doa. Jangan berzina, jangan minum arak, jangan rasuah, jangan memfitnah. Bila pengajaran itu diawali dengan jangan, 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 itu namanya ta'limul inzar. Okey. Pelajaran kita pada pagi ini di bawah tajuk terpedaya dengan syahwat. Dia membawa makna ta'limul inzar. Agar berhati-hati kita terhadap nafsu. Nafsu tidak salah untuk kita ikuti, selagi dia pada batas-batas yang dibenarkan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi." Tidak sempurna iman kamu sehingga kamu sesuaikan nafsumu dengan ajaran yang aku bawa. Kita ada nafsu ingin kawin, silakan kawin, tapi ikut cara yang betul. Kamu ingin dan mempunyai nafsu ingin makan, silakan makan, minum, beli pakaian. Tapi pastikan pakaian itu menutup aurat. Kamu ingin jadi orang yang kaya, silakan. Tapi carilah kekayaan melalui saluran yang betul, yang halal. Yes. Itu maksudnya tidak sempurna iman seseorang sehingga ia layan nafsunya sesuai dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila makan minum, pastikan makan minum itu halal. Okey. Setelah mukadimah ringkas itu, sebelum Ustaz teruskan, manusia selain gunakan akal, mereka juga boleh layan nafsu mereka. Tapi ikut saluran sebagaimana ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz nafsu boleh dituruti? Sebab kita bukan malaikat. Yang tidak ada nafsu hanya malaikat. Yang tidak ada akal hanya binatang. Binatang hanya diberi oleh Allah nafsu, tidak diberi oleh Allah akal. Malaikat hanya diberi oleh Allah akal, tidak ada nafsu. Tapi manusia dan jin yang dicipta oleh Allah dengan tujuan yang sama agar beribadat pada Allah. Mereka, manusia dan jin, diberi oleh Allah kedua-duanya.
Apabila manusia dan jin gunakan akal mereka dan dapat kawal nafsunya, insya-Allah tempat mereka syurga. Apabila jin atau manusia akalnya dapat dikontrol oleh nafsu, dengan kata lain, nafsunya yang menguasai akal, tempatnya neraka. Nauzubillahi min dzalik. Okey, kita berbalik kepada pelajaran. Terpedaya dengan syahwat. Allah sebut 6 perkara dalam Al-Quran. Nafsu syahwat yang sangat berbahaya. Apa dia 6 perkara itu? Allah sebut di dalam ayat 14 surat Ali Imran. Kita baca. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banin minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddah wal khaylil musawwamah wal an'ami wal harth. Zalika mata'ul hayatid dunya. Wallahu indahu husnul ma'ab. Satu ayat saja kita belajar. Tapi 1 jam ini kita belajar 1 ayat. Belajar tafsirnya barangkali lebih baik daripada kita baca walau 1000 ayat. Tapi kita tidak faham. 1 ayat ini, bila kita belajar dengan cara yang betul, ikut disiplin ilmu tafsir, lalu kita fahami dan amalkan serta sebar-sebarkan, tidak mustahil 1 ayat ini lebih afdal dari hanya membaca walau 1000 ayat. Faham tidak? Kalau tak faham, macam mana hendak dijadikan pedoman? Macam mana hendak buat apa yang Allah suruh? Macam mana hendak jauhi apa yang Allah larang? Dan automatically, bila tak faham, kita tak akan mampu menyampaikannya kepada orang lain. Jadi jangan anggap enteng. Walaupun hanya 1 ayat, yang penting faham. Baru terdorong untuk mengamalkannya. Itu sebabnya buku ini Ustaz namakan Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Faham sangat perlu. Terjemahan harfiah. Kita awali dengan terjemah dulu. Terjemah harfiah. Direct translation. Dijadikan indah pada pandangan manusia. Allah jadikan indah, cantik, molek, menarik dalam pandangan manusia kepada apa-apa yang diingininya, yaitu wanita. Ini yang pertama sekali, wanita, anak-anak, harta yang banyak dari jenis emas dan perak, kuda pilihan, binatang-binatang ternak, dan sawah ladang. 6. Ini perkara yang sangat berbahaya.
setiap manusia punya kecenderungan terhadap 6 perkara tersebut. Pertama sekali wanita, anak-anak, harta, kuda pilihan, binatang ternak, dan sawah ladang. Itulah kesenangan hidup di dunia. Allah kata 6 perkara itu mata'ul hayatid dunia. Kesenangan hidup di dunia. Tapi belum tentu membawa kesenangan di akhirat. Kalau tersalah terhadap kecenderungan yang berlebih-lebihan terhadap 6 perkara tadi, salah-salah boleh membawa musibah. Di sisi Allah lah tempat kembali yang baik, yaitu syurga. Sampai di mana 6 perkara tadi boleh membawa kita ke syurga, ini yang coba kita ingin jelaskan pada pagi ini. Tafsir ayat. Nah, bila sebut tafsir, maksudnya kita masuk terjemah maknawiyah. Sebab untuk mendapat kesimpulan hukum dan selanjutnya kita jadikan sebagai panduan, kita mesti tahu tentang terjemah maknawiyah atau nama lainnya tafsir Al-Quran. Pertama sekali kita definisikan, ta'rifkan. Mesti faham apa makna syahwat. Syahwat artinya keinginan seseorang terhadap sesuatu secara berlebih-lebihan. Suka pada wanita keterlaluan. Suka kepada anak keterlaluan. Suka kepada harta keterlaluan. Sehingga tak kisah asalkan kaya, halal ke, syubhat ke, haram ke, tak kisah. Sebagaimana orang-orang yang terlibat dengan pencurian, rompakan, rashwah, perzinahan, karena anak akhirnya sanggup berbuat apa saja demi kesenangan pasangan, demi kesenangan anak-anak, asal boleh hidup kaya. Lebih-lebih lagi kalau kecintaan terhadap yang diingini itu dihiasi oleh syaitan. Senang, syaitan pula kipas. Yakni dijadikan indah pada pandangannya. Seronok. Tak cukup kepuasan seks melalui istri. Lalu melacur. Homoseksual, lesbian. Punya wanita simpanan. Syaitan kipas. Bila lagi? Sehingga yang buruk pun dilihatnya bagus. Yang mudarat pun dikira membawa manfaat. Jika sudah sampai ke tahap itu, maka sulit baginya untuk melupakannya. Walaupun dia menderita karenanya. Karena keinginan yang berlebih-lebihan terhadap banyaknya harta.
Dia tak fikir yang dia nanti akan malu bila dapat dikesan dia mencuri, merompak rasuah. Bila dia punya wanita simpanan, di dunia lagi dah malu. Dia tak ingat itu semua. Belum lagi menunggu azab di akhirat. Dia tak kisah. Kalau ditanya apa sebab? Karena terpedaya dengan syahwat. Ini sebagaimana kegemaran sesetengah orang terhadap rokok. Walaupun dia tahu bahawa rokok itu memudaratkan paru-paru, dia tak kisah. Allah menyebut dalam ayat di atas 6 macam kegemaran manusia. Pertama sekali, wanita-wanita, tentu saja dalam hal ini maksudnya lawan jenis. Lebih-lebih lagi lelaki terhadap wanita. Sengaja tidak disebut di sini wanita terhadap lelaki. Nanti kita akan sebut hikmahnya mengapa. Sebab wanita dia punya sifat malu lebih berbanding laki-laki. Walaupun perkara yang sama juga boleh berlaku. Yang kedua, anak-anak. Yang ketiga, harta yang banyak. Yang keempat, kuda pilihan. Yang kelima, binatang ternak dan sawah ladang. 6 perkara. Allah yang sebut. Allah yang cipta kita. Allah lebih tahu kemana kecenderungan setiap manusia. Terhadap 6 perkara ini disebut oleh Allah. Dan apa sebab wanita dahulu baru anak? Mengapa disebut anak dulu sebelum harta? Mengapa terakhir sekali sawah ladang atau kebun? Semuanya itu ada hikmahnya. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda tentang urutan tertib disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Sampai kata baginda, ibda bima bada Allahu bihi. Mulailah olehmu sebagaimana Allah telah mulai. Apabila kamu akan mendirikan salat, maka hendaklah kamu beruduk dengan membasuh muka, kemudian tangan hingga ke siku, kemudian sapu kepala, kemudian kaki. Urutan itu mesti kita ikut. Itu maksudnya. Mulailah olehmu apa yang Allah telah mulai dalam Al-Quran. Demikian juga sebaliknya dalam perkara-perkara yang berbahaya. Mengapa disebut wanita dulu, baru anak-anak, baru diikuti dengan harta, terakhir sekali kebun atau sawah ladang? Sebab yang terakhir itulah yang paling kurang diminati oleh manusia. Mengapa wanita dahulu? Karena itu yang paling berbahaya. Kita hanya tahu ini semua dengan belajar tafsir. Jangan lupa kewajiban kita terhadap Al-Quran ada 5. Iman, baca, faham, amal, sebar-sebarkan kepada orang lain. Pertama sekali wanita. Mengapa wanita? Lelaki sangat gemar kepada wanita.
Dan wanita senantiasa menjadi tumpuan pandangan kaum lelaki. Lebih-lebih lagi wanita yang cantik-cantik. Mengapa disebut oleh Allah wanita dulu? Menunjukkan bahawa wanita sangat berbahaya bagi lelaki apabila mereka tidak kawal nafsu mereka. Dari merekalah kaum laki-laki mendapat ketenangan dan ketenteraman jiwa. Yes. Sebenarnya peranan wanita sebagai pasangan bagi lelaki untuk menenangkan dan menenteramkan hati lelaki, bukan merosak laki-laki, bukan membuat laki-laki jadi pusing dan pening kepala. Coba dengar kisah ini. Setelah Nabi Adam dicipta oleh Allah dan selanjutnya dimasukkan ke dalam syurga sendirian, Nabi Adam ingin sangat punya pasangan. Lalu beliau pun dikatakan oleh tafsir terlena. Ya Allah, alangkah bagusnya kalau aku ada pasangan. Pendek cerita, begitu terbangun, ada makhluk yang berada di sampingnya. Lalu Adam bertanya, "Man anti?" Siapa kamu? Lalu makhluk tersebut menjawab, "Ana imra'ah." Aku seorang wanita. Lalu ditanya lagi oleh Adam kepada makhluk tersebut, yaitu wanita. Lima khuliqti. Untuk apa kamu dicipta? Wanita tersebut jawab, "Litaskuna ilayya." Supaya kamu boleh merasa tenang dan tenteram bersama aku. Litaskuna ilayya. Supaya kamu boleh mendapat sakinah, ketenangan dan ketenteraman. Lalu pertanyaan Adam, dialog Adam dengan wanita tersebut disaksikan oleh malaikat. Lalu malaikat tanya kepada Adam, "Madza sammaitaha?" Apa engkau namakan dia itu, makhluk itu? Apa engkau namakan wanita itu? Adam jawab, "Sammaituha bihawa." Aku namakan wanita itu dengan Hawa. Hawa ini asal perkataan Hawa. Malaikat tanya, sebab semua kita tahu Allah hanya ajar pada Adam semua nama-nama. Lihat ayat 31 dari surat Al-Baqarah. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ajar Adam semua nama-nama yang Allah tidak ajar pada malaikat. Kan pada ayat 30
Malaikat bertanya, mengapa engkau cipta Adam, ya Allah? Sedangkan kami ada yang senantiasa bertasbih memujimu. Allah jawab, aku lebih tahu dari kamu. Lalu Allah ajar Adam semua nama-nama. Kemudian Allah cabar malaikat. Beritahu kepadaku, kata Allah, semua nama-nama yang telah aku ajar pada Adam. Sekiranya dakwaanmu tadi benar, kononnya tak ada guna mencipta Adam. Coba dengar apa kata malaikat pada ayat berikutnya. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Semua malaikat menjawab, manalah kami tahu ya Allah sesuatu yang engkau tidak ajar pada kami. Apa sebab? Karena semua nama-nama Allah ajar hanya pada Adam, tidak pada malaikat. Manalah kami tahu. Subhanaka la ilma lana. Sebabnya dalam pandangan Islam, semua ilmu datangnya daripada Allah. Allah yang ajar. Semua nama-nama kepada Adam. Langit, bulan, bintang, matahari, air, batu, pasir, pokok, daun. Semua nama-nama itu Allah yang ajar pada Adam. Itu sebabnya kita, umat manusia, anak cucu Adam tahu. Okey, berbalik kepada pertanyaan. Berbalik kepada dialog antara malaikat dengan Adam. Madza sammaitaha? Apa engkau namakan wanita itu? Sammaituha bihawa. Aku namakan dia dengan Hawa. Adam ditanya lagi. Limadza sammaitaha bihawa? Apa sebab kau namakan dia dengan Hawa? Adam jawab, li'annaha khuliqat min syai'in hayyin. Karena dia, Hawa, dicipta dari sesuatu yang hidup. Semua kita tahu, Adam dicipta daripada tanah. Siti Hawa dicipta oleh Allah daripada tulang rusuk Nabi Adam. Nabi Adam yang hidup. Daripada situ, bukan dari mani, Siti Hawa. Aku namakan dia Hawa karena dia berasal dari sesuatu yang hidup. Sebagaimana dalam hadis disebut, Siti Hawa dicipta daripada tulang rusuk Nabi Adam. Allahu Akbar. Menarik cerita dalam Quran. Sebabnya kita perlu belajar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bisyai'in hayyin. Hawa dengan hayat yang artinya hidup. Karena Hawa itu dicipta daripada sesuatu yang hidup. Hawa, hayat, hayyin, maknanya sama. Sebabnya ada seorang ustaz yang pernah ustaz dengar dalam kasetnya mengatakan, Hawa itu berasal daripada hawa nafsu. No. Itu salah. Hawa nafsu, tulisannya ha simpul, waw, dan ya. Hawa itu yang syahwat. Tapi Hawa dia berasal daripada hai, iaitu hidup. Baik. Sekedar ingin tahu jawaban Siti Hawa kepada Adam, mengapa engkau dicipta?
Siti Hawa jawab, supaya engkau merasa tenang dan tenteram bersama aku. Ini peranan wanita. Bukan membuat suami menjadi pusing, pening kepala. Tak puas-puas minta ini, minta itu. Sampai akhirnya suami rasuah, mencuri dan lain-lain. Demikian juga secara tersirat kewujudan laki-laki juga untuk menenteramkan sakinah bagi wanita supaya mereka tidak tercari-cari jantan lain. Wallahu a'lam. Itu sekedar tambahan. Wanita, walaupun perasaan wanita juga demikian terhadap lelaki, tetapi karena sifat malunya sehingga mereka lebih mampu mengawalnya. Oleh itu tidak mengherankan kalau kebanyakan hasil usaha lelaki selalu dicurahkan untuk wanita. Hanya saja sekiranya kecintaan lelaki kepada wanita ataupun sebaliknya wanita terhadap laki-laki berlebih-lebihan, maka ia boleh membawa kesan yang buruk pada dirinya, keluarganya, malahan boleh mengancam keselamatan bangsa dan negara. Semua kita tahu puncanya penyakit AIDS ada kaitannya dengan seks. Seks bebas. Mengapa kecintaan yang keterlaluan terhadap wanita boleh menggugat ketenteraman bangsa dan negara? Itu sebabnya kita semua tahu yang namanya spy, mata-mata untuk menggoda orang-orang tertentu, biasanya wanita. Diumpan dengan wanita. Sehingga rahasia negara kadang-kadang dicurahkan kepada wanita, padahal dia sebenarnya adalah mata-mata dari negara-negara tertentu. Ya, akhirnya terbongkar rahasia negara, hancur negara tersebut. Okey, kita cukupkan sampai di situ tentang wanita. Yang kedua yang juga boleh menggugat keselamatan insan adalah kecintaan yang keterlaluan terhadap anak-anak. Nah, di sini disebut dengan banin. Banin itu adalah plural atau jamak dari bin, anak lelaki. Bukan banat. Banat itu jamak dari binti. Mengapa disebut banin? Semua kita tahu, di zaman jahiliyah, orang-orang Arab sangat suka dengan anak lelaki. Mereka sangat benci dengan anak perempuan. Hanya saja di sini disebut dengan al-banin, yang makna asalnya anak-anak lelaki melebihi cintanya kepada anak perempuan. Yang menjadi faktor utama yang mendorong lelaki mencintai istrinya dan anaknya adalah sama, yaitu karena mereka sama-sama berperanan sebagai rakan kongsi untuk kesinambungan, keturunan dan zuriat. Tapi kalau ditanya mengapakah rahasianya disebut wanita dulu baru lelaki? Maaf, mengapa disebut dahulu wanita daripada anak-anak? Kita tadi dah sebut. Disebut lebih awal, maknanya itu yang lebih utama untuk kita berhati-hati. Baru anak-anak. Maknanya bahayanya wanita itu
Bagi laki-laki, tidak sama dengan bahayanya anak-anak. Cuma kata ulama tafsir, walaupun kedudukan anak itu sebenarnya lebih dekat kepada lelaki daripada isteri. Sebab isteri atau wanita sebagai isteri, dia boleh datang, boleh pergi. Bila terjadi perceraian, dan dia bukan isteri kita lagi, tapi anak tidak. Walaupun dah cerai, dia tetap anak kita. Pertanyaannya, mengapa wanita bahayanya disebut lebih dahulu oleh Allah, baru anak-anak? Padahal kedudukan anak dengan ayah tak boleh pisah. Walaupun couple tersebut sudah cerai. Jawabnya, karena fitnah wanita lebih daripada fitnah anak-anak. Berapa banyak laki-laki yang cenderung kepada wanita-wanita tertentu, akhirnya mengabaikan kewajibannya terhadap isteri. Pertama, mengabaikan kewajibannya terhadap anak-anak gara-gara wanita. Tuh sebabnya mengapa wanita disebut dahulu, baru anak-anak. Walaupun kedudukan anak itu sangat dekat dengan sang ayah. Tapi dari sudut bahaya, mengapa? Berapa banyak anak-anak yang menjadi korban gara-gara kecintaan ayah mereka kepada wanita secara keterlaluan. Sehingga nafkah anak pun tidak dibagi. Itu jawabannya. Yang ketiga, yang juga sangat berbahaya adalah harta. Semua kita tahu, harta anak disebut oleh Allah berkali-kali dalam Al-Quran adalah fitnah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Surat At-Taghabun. Sesungguhnya hartamu dan anak-anakmu itu adalah fitnah. Itu sebabnya ada yang disebut dengan fitnah syahwat. Allah Subhanahu wa taala melarang orang-orang beriman dapat dilekakan atau dilalaikan oleh anak dan harta. Lihat ayat 9 dari surat Al-Munafiqun. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Orang-orang yang beriman, jangan hendaknya hartamu dan anak-anakmu melalaikan kamu dari mengingati Allah. Ini memberi makna kecintaan seseorang terhadap harta dan anak boleh membuat mereka akhirnya leka dari mengingati Allah. Itu sebabnya pagi tadi ada satu orang yang kirim infaknya. Pak Ustaz, ini infak saya untuk biaya air bagi Masjid Fatimah Az-Zahra di Batam. Karena beliau setiap bulan membiayai.
untuk anak-anak tahfiz, jemaah beruduk, mandi di masjid tersebut dibayar oleh salah seorang jemaah. Allahu Akbar. Ustaz kata, mudah-mudahan puan mendapat ganjaran yang berganda dari sisi Allah. Lalu Ustaz tambah, puan telah memiliki ciri-ciri orang yang bijak sebagaimana yang disebut oleh Nabi di dalam hadisnya. Seorang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, siapakah orang yang paling bijak?" Nabi jawab, "Pertama, orang yang banyak ingat mati. Yang kedua, orang yang senantiasa memperbanyak bekal untuk hidupnya sesudah dia mati. Itu dia orang bijak." Jadi harta tak senantiasa membinasakan seseorang, tapi sangat tergantung sampai di mana harta yang dia miliki dia telah gunakan. Itu sebabnya Nabi bersabda, "Al-malu salih fi yadir rajulis salih," atau kama qala. Harta yang baik dia terletak di tangan orang yang baik. Ini di antara contoh. Ada pula yang lain membiayai untuk elektrik, Pak Ustaz, untuk Masjid Fatimah Az-Zahra. Allahu Akbar. Tidak semua orang yang boleh terpedaya dengan harta. Tapi tergantung kemana harta itu disalurkan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tazalu qadama ibni Adam yaumal qiyamah kedua kaki anak cucu Adam pada hari kiamat tidak boleh bergerak hatta yus'al, sehingga dia ditanya dulu 4 perkara." Kita dah belajar dah pada buku pertama. Apa dia 4 perkara itu? Yang pertama, umurnya. Kemana dia telah gunakan? Jalan kebaikan ke, atau banyak buat perkara baik, atau buat perkara jahat? Umurnya akan ditanya. Yang kedua yang akan ditanya, masa mudanya. Kemana dia telah gunakan? Yang ketiga, tentang ilmunya. Sampai di mana dia telah amalkan. Ini kita dapat ilmu. Kalau diamalkan, alhamdulillah. Bila tak diamalkan, Allah akan tanya nanti, "Kamu kan sudah tahu ini dan itu, mengapa kamu tidak amalkan?" Yang keempat, an malihi. Allah akan tanya tentang hartanya. Pertanyaan tentang harta ini lebih detail. Dari mana kamu perolehi dan kemana harta kamu itu kamu salurkan. Jadi yang ditanya tentang harta bukan saja tentang income. Awak dapat melalui cara yang halal. Bukan itu saja. Juga akan ditanya, kemana awak telah gunakan harta yang aku telah berikan itu. Kamu salurkan pada jalan yang benar atau jalan maksiat. Allahu Akbar. Agama kita ini penuh dengan ilmu.
Cuma Ustaz teringat kata-kata Muhammad bin Sirin, seorang tabi'in. Inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dina. Ilmu adalah agama. Ilmu adalah agama. Oleh sebab itu, kamu hendaklah perhatikan dari mana agama kamu itu kamu ambil. Ilmu adalah agama. Oleh sebab itu, perhatikanlah dari mana agamamu kamu ambil. Maksudnya, nak cari guru pun kena hati-hati. Bukan pakai balun saja. Pastikan guru itu murabbi yang ingin membawa kita kepada keredaan Allah. Pastikan guru kita guru yang mursyid, yang mengajar kita lengkap dengan hujah dan dalil-dalilnya, Quran dan Sunnah. Itu kata-kata Muhammad bin Sirin, seorang tabi'in. Ilmu ini adalah agama. Oleh sebab itu, hati-hati. Perhatikan betul-betul dari mana agama itu awak ambil. Berapa banyak pendakwah-pendakwah yang cakap kosong begitu saja tanpa membawa hujah dan dalil. Na'udzubillah. Okey. Dah 3 dah. Keempat, 5 dan 6 ni tak banyak pembahasan. Yang paling banyak pembahasannya yang pertama, wanita. Yang kedua, anak-anak. Yang ketiga, harta. Yang keempat ini, kuda pilihan. Pak Ustaz, mengapa disebut kuda? Ustaz ingin ingatkan balik pada jamaah. Al-Quran diturunkan, dia berkaitan rapat dengan kondisi zaman ayat itu diturunkan. Yang menjadi kebanggaan orang zaman itu adalah memiliki kuda, tonggangan, dari sudut bakanya, dari sudut kecekapannya, dari sudut kehebatannya, dari sudut harganya yang mahal. Sebagaimana kebanggaan setengah-setengah raja dan sultan. Oh, sultan itu punya 100 ekor kuda. Kuda baka dari Afrika. Baka kuda ini daripada Arab. Itu semua disebut-sebut. Di zaman jahiliyah dulu, kuda adalah kenderaan yang sangat berguna, khasnya untuk menyerang musuh dalam peperangan. Disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Nah, kalau kita dah faham bahawa konsep tafsir itu macam itu, dia tidak terbatas kepada kuda saja. Dia membawa kepada makna kenderaan. Berapa banyak kenderaan-kenderaan yang mahal dimiliki oleh seseorang, sampai berpuluh-puluh kenderaan. Ini yang mahal, Ferrari. Kalau tak salah, simbolnya kuda. Lamborghini, Porsche, kenderaan.
Berapa banyak orang yang memiliki berpuluh-puluh kenderaan? Andai kata semua kenderaan dibeli dengan duit yang halal pun tidak patut, sebab banyak orang miskin yang perlu dibantu. Apatah lagi kenderaan berpuluh-puluh itu hasil rasuah. Na'udzubillah. Kenderaan juga boleh membuat seseorang jadi leka. Syaitan kipas. Oh, si fulan itu punya mobil itu. Takkan awak tak punya? Si fulan itu punya bike, motorcycle besar. Mengapa awak tak beli? Syaitan kipas. Allahu Akbar. Yang kelima, binatang ternak. Binatang ternak. Di zaman jahiliyah, binatang ternak menjadi kebanggaan orang zaman itu. Memiliki onta, beratus-ratus ekor onta. Mempunyai kambing. Mempunyai kuda. Binatang ternak. Ini juga boleh mengakibatkan seseorang itu binasa. Sebab bangga. Tapi tidaklah sama bahayanya dengan wanita, anak, harta tadi. Itu sebabnya dia diletakkan nomor 5. Dan terakhir, sawah ladang. Kebun. Mengapa letak paling akhir? Karena bahagian inilah yang paling kurang minatnya. Coba lihat hari ini. Mengapa terjadi yang disebut dengan istilah urbanisasi? Orang kampung, dusun-dusun, ramai-ramai datang ke kota. Mengapa mereka tidak olah sawah, ladang, kebun di kampung-kampung? Karena bagi mereka barangkali untuk mendapatkan income agak lambat. Beza dengan bila pergi ke kota, bekerja di restoran, bekerja di kilang, bekerja di sini dan di situ, itu cepat. Itu sebabnya masalah kebun, sawah, ladang ini diletakkan pengaruh yang terakhir. Hanya saja kita ingin sebutkan di sini. Apa kata Allah setelah menyebut 6 perkara? Zalika mata'ul hayatid dunya. Keenam-enam itu adalah kesenanganmu di dunia ini. Tergantung orang yang memilikinya. Ustaz ulang sekali lagi. Kalau keenam-enam itu ada kaitannya dengan syahwat, tidak salah kita layani syahwat untuk memiliki keenam-enam. Memiliki kebun ke, binatang ke, kenderaan ke, harta ke, anak ke, wanita ke, tak salah. Asalkan kita ikut lunas-lunas yang telah digariskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz ulang sekali lagi. Menyebut hadis sahih, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu
taba'an lima ji'tu bihi. Tidak sempurna iman kamu sehingga kamu sesuaikan hawa nafsumu dengan ajaran yang aku bawa. Ingin kaya, silakan. Cari rezeki yang halal. Apalagi Nabi mewajibkan cari rezeki. Talabul halali faridatun ala kulli muslim. Mencari rezeki yang halal wajib ke atas setiap orang Islam. Fankihu ma taba lakum. Kawinlah wanita yang baik-baik. Satu, kedua, ketiga, keempat, asal caranya yang baik dan betul, dan kamu punya kemampuan. Tapi bila tak mampu, kawin cukup satu saja. Zalika adna alla ta'ulu. Bila kawin hanya satu, itu lebih mendekati kepada keadilan. Tapi andai kata memang mampu, tak ada salahnya. Sebab Nabi yang benarkan. Memiliki anak, lagi Nabi suka. Tapi jangan sampai anak dapat mempengaruhi bapaknya buat perkara-perkara yang tak senonoh. Karena tidak mengambil hati anak. No. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi sampai kita kepada kesimpulan. Ada 4 kesimpulan. Ustaz tulis di sini. Pertama, syahwat. Artinya keinginan seseorang terhadap sesuatu secara berlebih-lebihan. Mereka sanggup puaskan keinginan mereka terhadap wanita walaupun dengan cara-cara yang tidak dibenarkan oleh agama. Syahwat. Mereka layan kehendak kaya secara cepat walaupun dengan cara rasuah dan lain-lain. Itu makna syahwat. Iblis berhasil menipu datuk kita Adam karena ia dapat mengesan bahawa Adam memang ingin sangat tinggal kekal abadi di dalam syurga. Kita umat manusia juga terdedah dengan godaan semacam ini. Iblis dikutuk dan dilaknat oleh Allah disebabkan keengganannya sujud pada Adam atas arahan Allah. Oleh sebab itu begitu dia dikutuk dan dilaknat oleh Allah, Iblis minta izin pada Allah untuk menggoda Adam. Sebab Adamlah penyebab dia dilaknat oleh Tuhan. Semua kita tahu kisah ini. Allah SWT benarkan Iblis. Permintaan Iblis ada 2 kepada Allah ketika dia dilaknat. Kalau engkau ingin laknat aku, laknatkanlah. Tapi aku minta 2 perkara, ya Allah. Panjangkan usiaku hingga kiamat. Dan yang kedua, izinkan aku untuk menggoda Adam dan anak cucu. Kedua-dua permintaan Iblis itu dikabulkan oleh Allah. Itu sebabnya Iblis sampai saat ini tak mati lagi. Sebab Allah dah kabulkan. Yang kedua, itu sebabnya kita anak cucu Adam senantiasa terdedah dengan godaan Iblis.
Sebagaimana iblis telah berhasil menggoda Adam dan Hawa. Karena iblis dapat rasa Adam dan Hawa ingin terus hidup kekal dalam syurga. Lalu dia berusaha bermacam-macam. Akhirnya datuk dan nenek kita tergelincir. Akhirnya diusir dari syurga, turun ke bumi. Akhirnya muncullah kita semua, anak cucu Adam. Dan kita semua terdedah dengan godaan iblis. Ingat, tempat asal kita adalah syurga. Oleh sebab itu, kita perlu balik ke tempat asal kita, syurga. Caranya tidak lain, tidak bukan. Jangan ikut rayuan syaitan. Pengalaman yang cukup menyayat hati. Datuk dan nenek kita, Adam dan Hawa, yang tempat asalnya syurga, akhirnya diusir oleh Allah dari syurga gara-gara ikut rayuan syaitan. Semua kita tahu. Semua itu ada hikmahnya. Bila kita nak cerita, panjang ceritanya. Yang ketiga, semakin dekat kita dengan Allah dan semakin bertambah ilmu agama kita, maka godaan syaitan juga akan semakin kuat. Kita belajar Quran, sunnah, akidah, dan lain-lain. Betul tak? Ada dari kalangan keluarga yang pulaukan kita. Betul tak? Kita telah dilabel dan dituduh dengan gelaran-gelaran yang tidak elok. Semuanya itu membawa makna untuk berada di atas kebenaran tidak mudah. Senantiasa kita digoda. Bagi orang yang lemah semangat, lemah iman, akhirnya dia tinggalkan majlis-majlis ilmu seumpama ini. Dan yang terakhir, iblis sangat gembira kalau majlis ilmu yang membahas akidah Islamiyah, tafsir Al-Quran, uraian hadis-hadis Rasul, dan yang seumpamanya dapat dihentikan atau berkurang pengikutnya. Ini majlis online semacam ini. Bedah 8 kitab dalam seminggu. Lengkap dengan dalil-dalil dan hujah-hujahnya. Akidah, tafsir, dan lain-lain. Syaitan sangat suka kalau majlis semacam ini berakhir. Sebab majlis semua umpama inilah yang membongkar rahasia jahatnya iblis. Kalau orang-orang yang mengajarkan akidah yang betul, 2 kalimah syahadat, tauhid, mutaba'atur rasul, syaitan sangat suka kalau orang macam ini ni mati cepat. Tapi alhamdulillah berkat doa ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian serta para pemirsa, Allah lindungi kita, Allah beri kita kekuatan, istiqamah. Ini maksudnya. Kita gunakan akal kita yang waras untuk tundukkan godaan-godaan syaitan. Oleh itu setiap kita mestilah mengawal diri supaya jangan sampai perilaku kita dapat merosak imej dan nama baik majlis-majlis ilmu seperti ini. Ustaz kira untuk sesi yang pertama kita cukupkan sampai di sini. Mudah-mudahan para jemaah sekalian dapat merasakan sebagaimana komen Ustaz pada awal tadi.
walaupun satu ayat. Pengajarannya sangat banyak. Lebih berfaedah daripada kita membaca beratus-ratus ayat tapi kita tak faham tafsirnya. Kalau tak faham, maka tak ada hasrat untuk menjadikan dia sebagai pedoman. Membuat kita jadi minat karena kita faham. Ustaz ucap terima kasih banyak-banyak pada para pemirsa, bapa-bapa dan ibu-ibu terhadap komen-komennya yang sangat bagus. Itu menguatkan lagi semangat Ustaz untuk menyampaikan kebenaran. Dan Ustaz tidak lupa ucapkan banyak-banyak terima kasih pada jemaah sekalian yang mendoakan. Mudah-mudahan Ustaz diberi kesihatan untuk terus membimbing kami sehingga kita sama-sama layak mendapat reda dan memasuki syurga Allah. Okey, berikut ini Ustaz akan jawab tak banyak, 2 soalan saja yang Ustaz terima. Ustaz jawab secara singkat. Pak Ustaz, betulkah ziarah kubur ibu bapa paling afdal jika dilakukan pada hari-hari tertentu? Seperti hari Khamis, seperti pada hari Jumaat, itu adalah lebih afdal. Ibu bapa kita tertunggu-tunggu pada hari itu. Betulkah Pak Ustaz? Ada keterangan yang sahih dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jawaban singkatnya semua itu palsu. Setelah Ustaz rujuk, tidak ada satu pun datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebut tentang kelebihan ziarah kubur, terutama kubur ibu bapa. Kalau awak seorang anak yang durhaka umpamanya, datangilah kubur ibu bapa. Niscaya Allah ampun dosa-dosa kamu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tidak wujud satu pun hadis yang sahih. Semuanya hadis-hadis berkisar. Kalau tidak palsu, dhaif. Hadirin dan hadirat, bercakap tentang agama tak boleh dengan akal. Jangankan dengan akal, dengan hadis pun tak boleh kalau hadis itu tidak sahih. Sebab masalah fadilat ini masalah gaib. Masalah gaib menyangkut perkara akidah, dan akidah tak boleh dijadikan pegangan kecuali ada dalilnya dari Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya secara singkat Ustaz katakan tidak ada satu pun hadis yang sahih menyebut kelebihan ziarah kubur ibu bapa pada hari-hari tertentu. Yang datang dari Nabi secara sahih apa kata Nabi? Ziarahlah kuburan. Fazuruha. Hadis lengkapnya, kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Dulu aku larang kamu ziarah kubur. Kuntu nahaitukum an ziyaratul kubur. Mengapa Nabi larang? Sejarahnya macam ini. Pada zaman jahiliyah, banyak orang-orang Arab menyembah kubur. Oleh sebab itu, ketika mereka baru memeluk Islam, Nabi larang. Sebab Nabi bimbang. Kebiasaan lama mereka terulang balik karena baru memeluk Islam. Itu sebabnya ada istilah kuntu
nahaitukum an ziaratul kubur. Dulu aku larang kamu ziarah kubur. Wal'an, sekarang, wal'an, now, karena akidahmu dah mula kokoh, fazuruha, ziarahlah kubur. Fa innaha tuzakkirukumul maut. Karena ziarah kubur itu mengingatkan kamu kepada kematian. Bila ziarah kubur, beri salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur minal muslimin wal muslimat. Wa inna bikum insyaallah lahiqun. Selamat sejahtera untuk kamu sekalian, wahai orang-orang beriman, laki-laki dan wanita, dan kami insya-Allah tak lama lagi akan menyusul kamu. Kena sebut itu. Diajar oleh Nabi. Tetapi Nabi tak pernah sebut ziarah hari sekian, hari sekian, hari sekian, ada fadilat ini, fadilat ini. Semuanya palsu. InsyaAllah Ustaz akan masukkan di dalam grup tentang kajian tentang ini. Okey. Yang kedua, Pak Ustaz, akhir-akhir ini, sesiapa yang ikut Al-Quran dan Sunnah Nabi disebut Wahabi. Siapa orang yang bertanya apa dalilnya dari Quran dan Sunnah, orang yang bertanya itu dicop sebagai Wahabi. Apa pandangan Ustaz? Dan bagaimana seharusnya sikap kita? Hadirin dan hadirat, inilah yang Ustaz selalu katakan. Menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang kita ini terhindar daripada kesesatan bila kita ikut Quran dan Sunnah. Lalu bila kita mengajar jemaah kita, ini kata Allah dalam Quran, ini kata Nabi dalam hadisnya. Kata Allah dalam Quran surat ini ayat sekian. Ini hadis Nabi, derajatnya sahih, riwayat si fulan. Lengkap dalilnya. Lalu orang ramai ditakut-takuti, dimomok-momok. Itu Wahabi. Itu ajaran sesat. Itu bercanggah dengan ajaran nenek moyang. Apa sebab? Sebab selama ini bagi mereka agama apa yang mereka warisi dari nenek moyang. Tahu tak? Perkataan itu tu, itulah perkataan Abu Jahal dan Abu Lahab, musyrikin, penyembah berhala di zaman jahiliyah. Quran menyebut, "Hei Muhammad, bila kau katakan kepada musyrikin penyembah berhala, ikutlah ajaran yang aku bawa. Sembahlah Allah yang Maha Esa, jangan dia disekutukan." Coba dengar apa Abu Jahal, Abu Lahab. Bal nattabi'u ma wajadna min abaina. Tidak, hai Muhammad. Kami hanya akan ikut apa yang kami telah warisi dari nenek moyang kami. Apa bezanya dengan setengah umat Islam akhir zaman? Jangan ikut walaupun itu ayat Quran. Jangan ikut walaupun itu hadis Nabi. Sebab itu bercanggah dengan kebiasaan dan amalan nenek moyang. Kalau amalan nenek moyang itu tidak benar, bermakna awak telah menuduh nenek moyang semua dalam neraka. Akhirnya orang awam yang kurang ilmu terpengaruh. Hadirin dan hadirat, gunakan akal sedikit.
Kalau awak orang yang berpendidikan, intelek, educated, budaya orang-orang yang berpendidikan, show me the proof. Tunjukkan kepadaku dalil, hujah, argument. Kalau tidak, aku tak akan percaya. Itu budaya orang yang berpendidikan. Mengapa dalam hal-hal dunia kita boleh cakap begitu, tapi dalam hal-hal agama, lebih-lebih lagi menyangkut perkara-perkara gaib, kita tak gunakan prinsip yang sama. Pakai balun saja. Itu sebabnya kata Ibnu Sirin, ilmu ini adalah agama. Oleh sebab itu, perhatikanlah dari siapa agama itu kamu ambil. Ambil dari guru yang cakap tanpa membawa dalil, atau dari guru yang murabbi, mursyid. Setiap ucapan dibawa dalil lengkap Quran dan hadis Nabi bersama dengan derajatnya sekali. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu untuk sesi yang kedua, soal jawab. Dan kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran akan kebenarannya dan beri kami kekuatan zahir dan batin untuk melaksanakan kebenaran itu. Dan sebaliknya, perlihatkan juga kepada kami kebatilan atau kesesatan akan kebatilan dan kesesatannya, dan beri kami kekuatan zahir dan batin untuk menjauhkan kebatilan itu sejauh-jauhnya. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, berilah kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berilah kami rezeki yang baik lagi halal serta diberkati, dan terimalah amal-amal kami. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dengan akhir yang baik, akhir dengan iman, akhir dengan amal-amal yang saleh, dan tolonglah ya Allah, jangan Engkau akhiri hidup kami dengan akhir yang tidak baik. Na'udzubillahi min dzalik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.